Moteur propre vs moteur encrassé, la différence qui change tout. Un moteur encrassé consomme plus, perd de la puissance, use plus vite, pollue bien plus et cela va s'accentuer avec le temps, sans compter le risque de panne. Par contre, un moteur propre est décalaminé en profondeur et plus économique, plus réactif dans les reprises, il a moins de risque de panne et ne produira pas de fumée noire à l'accélération. Et il vous donnera un sentiment de fiabilité et de sérénité sur vos trajets. La différence, c'est vous qui la choisissez. Un moteur propre durera, un moteur calaminé subira. Alors, un pouce bleu, un partage, un petit geste pour votre moteur et notre planète avec France Motornet, le porte-bonheur de votre moteur.